Nyob zoo, ntawm no yog ib tug tshuaj ntsuab kho kab mob sib kis thiab poj niam coj khaub ncaws dawb. Yog tias koj tab tom raug tus kab mob sib kis, nqaij laim, chua leeg, hnov koob nkaug, los yog tias chaw mos tawm pob txob khaus, tawm pob hlav nqaij ua ib qaib, tso zis kub ntsim ntxais, chaw mos tawm paug ntshiab paug nro, thiab poj niam coj khaub ncaws dawb, ntws txog twg txob khaus txog ntawd, tsev me nyuam poob qis, tsev me nyuam av xej. Yog tias koj tab tom muaj mob es ho xav tau kev sab laj los yog tias xav paub txog ntawm kuv tus tshuaj, ces hu xov tooj rau kuv tus npawb xov tooj 85620978105, tus Facebook Laj Vaj Tshuaj Ntsuab. Dhau no mus lawm kuv kuj tseem muaj tus tshuaj ntsuab kho mob taw vwm, mob kub lug, mob ncu nco hauv pob txha tuaj, mob o tawm pob rau tej ntiv tes ntiv taw, pob yam tes pob yam taw, thiab mob rau tej leeg ib ce. Yog tias koj tab tom muaj cov mob li no los hu tau rau kuv ib yam nkaus na. Kuv cov tshuaj no nyob rau hauv teb chaws txawv teb chaws, qhov twg los kuv muaj peev xwm xa tau ceev txog nrawm na. Paj Tsim, wb tsis hnav, nws muaj hmoo ntawd rau wb ua si yom. Tus tais tub tsis zoo raug es, yog kawg mas thiab nws niam tseem dwb dwb muag thiab. Nws loj ces wb tsis am ua pob zeb rau nws os. Yog kawg es nws es tseem txom nyem thiab nws tsis muaj ib phob es. Paj Tsim, wb kheev mus wb tsis, wb txhob hnav nws os. Ub, cas me tub muaj hmoo tseem khiav mus twg thiab lauj? Tsis paub tias luag dig muag luag laj laj caum no cas sij mus ua si ib lwm xwb ntuj. Ub, txom nyem los txom nyem, dig muag dig muag. Es yog lwm hnub me tub muaj hmoo loj tuaj yuav cas, yuav nta tshoob nta kos rau nws li cas, yuav txhawj li os. Ub, kuv mas ntshe txhawj tu nws loj ntuj. Xav tias yuav muab rau lwm tus tu los cas nws yog kawg yus, yog kawg yus nplooj siab, muab rau luag tu los yus siab tsis kheev, yus hlub hlub thiab ntuj. Phem thiab zoo los twb yog yus yug tau ces lam ua siab ntev uv, ua siab ntev tu, seb hnub loj tuaj seb nws ho puas hlub yus xwb. Seb lam mus nrhiav ho, muaj laib muaj neeg phem li lam mus nrhiav. Ub, tus tas mus twg os. Ua, ua, tus tos Kab Laim, khiav li khiav xwb, nrhiav ib nrhiav koj tsis pom koj kiag li thiaj ua no ntag mas. Tab sis kuv tham yuav kuv muaj muag kiag ua suav dej phaj tsib tiag. No tos no khiav li khiav laj laj caum. Tos no kav liam mas, tham mus nrhiav os, chim tshaib plab nws txawj los nws mas nrhiav ntau rau rau mob. Me ntxhais, tau siab yuav mus. Cas tus me ab no tsis hlub luaj, leej twg tus me ntxhais los leej twg tus me tub na? Ntag, ntsis hlub tiag tiag. Koj mas ntsis hlub tshaj plaws li. Kuv twb yug tsis muaj ib tug me nyuam kiag ces kuv muab koj ua kuv tus me ntxhais, kuv tis lub npe tias me Nrhee no rau koj yom. Ces koj mas ntxim hlub luaj li ntag. Tshav kub luaj li thiab. Koj, ub, cas koj tsis ntxhiab? Koj khiav koj mus, kuv tsis au koj, khiav pab, txhob los lawm. Cas mob mob kuv txoj ko taw ncus luaj no ne. Cas muaj txoj hmab zoo no tuaj khi kuv ne. Muaj txoj hmab zoo no tuaj khi kuv txoj ko taw ne. Cas qhov no zoo nkaus tawg lub paj lub. Txoj hmab no tuaj qhov twg tuaj? Ces txoj hmab no tuaj qhov twg tuaj? Cas kuv zaum thaj chaw no ntev luaj li, zaum zaum tsis tawg lub paj rau ntawm kuv txoj ko taw na. Ua txoj hmab no tuaj qhov twg tuaj? Yog txoj hmab no ho txawj tawg lub paj zoo nkauj luaj no ne, es cas tuaj qhov twg tuaj ne? Yog txoj hmab no tuaj pem tuaj ub cas tawv luaj li. Cas txoj hmab no ntev ntev puag pem sav. Yog lub hauv paus yog tuaj qhov twg tuaj ne? Yog tawv luaj li txoj hmab na. Tawm paj no nkauj luag tawm luag ne. Ua, cas mus leej twg rub laj tsawg nws yuav khiav cas ne? Yog txoj hmab no, tawm paj no nkauj luag no cas, cas mus deb luaj li, tawm luaj li, rub tsis laib ne, lub hauv paus mus qhov twg ne? Niam, txhob khiav, tsis paub tias niaj hnub khiav hnub khiav kuv laj laj caum na. Twb muab khi los rau nrhiav kom tau kev khiav los cas. Twb muab khi kom txhob khiav no, raws hais tias caj mab tawg paj, caj mab tawg paj twb khi ko taw, ruam tiag thiab vwm thiab npam tiag tiag li lauj. Thaum lawv tias ua phem npam no, npam tiag tiag, yog tias npam kiag peb pom ntawm qhov muag no li os. Txhob nti niam, txhob xav qhov yuav khiav, yog tso kuv tus no ntxov koj ces txhob xav qhov khiav tau li os. Los de lawv lub paj no mas ntshe yus kawg dim os, cas txoj hmab no tuaj tog kiag lub paj rau yus txog ko taw mas ruaj luaj no mas daws li cas los tsis dim kiag li. Ua, cas tsis pom niam lawm? Ub, niam pem twg ne? Niam, niam, luag tej twb ntshai tsam khiav, luag tej muab khi lawm, luag tej ib ntsais muag los tam sim ploj kiag twg thiab. Twb ntshai ntshai kom kuv zov, yog tias twb pheej kom los txog raws niam raws ploj tias kuv zov tsis zoo los ntshe kuv mas cem li os. Ntshe mus nrhiav lauj, tsov tom no cas raws zov nyuaj tshaj ib tug me nyuam yaus li thiab. Niam, niam, koj pem twg na? Luag tej twb ntshai tej twb muab khi zoo no raws khiav dim thiab. Ntuj ntuj, twb muab khi zoo tag no raws khiav dim thiab. Es yus kom nrhiav nrhiav nws nkaus xwb, es yus ua cas nrhiav tau nws thiab lauj? Tsis nrhiav los tsam nej tub cem, ho nrhiav los tsuas pom nrhiav nrhiav xwb, tsis ua noj haus li thiab es yus ua cas lauj? Tsov tom niam no hnub twg thiaj nyob mas tuaj khiav kiag, kom luag tej laib nrhiav, tsov tom tub pheej los yog laij yog laij, pliag muab nrauj kiag mas tsuas pom niaj hnub nrhiav niaj hnub nrhiav, tsis ua noj haus li, tsis los pab noj haus ho. Pais twg thiab no? Niam npab ntshe tsis paub tuaj tej kev no, tsam ib pliag mus nram tej poob, nram tej nram xoj, cas laj nrhiav tag npaum no li lauj. Me ntxhais, tso siab tsam ib pliag wb mus tsis ncaim tsheb os. Nws twb xav mus kawm ntawv ces coj nws mus kawm ntawv mloog mloog lus na. Nim no nrhiav tsis pom li. Tsov tom no mas yog kuv nrhiav lwm no tsis pom mas kuv tsis nrhiav li. Tub pheej tuaj nrhiav tub pheej mas. Tso siab me ntxhais, tej txog kev loj thiaj lawv caij tsheb pais os. Ua, laij, cas neb es rais lub hnab neb muab tsi? Twb yog kuv xa kuv tus me ntxhais mus kawm ntawv nram nroog xwb os. Os, yog ntawd ces zoo mas, es nws mus kawm ntawv nram nroog ntag. Yog kawg thiab, nws xav mus kawm ntawv nram nroog es thiaj li coj nws mus kawm ntawv nrad. Os, dab laug lawm, cas nej muaj nyiaj nej nim txhawb tau nej cov me tub me nyuam mus kawm ntawv nram nroog yom? Tsis muaj nyiaj thiab, tiam sis tej me nyuam lawv xav kawm ntawv ces yuav tau txhawb lawv mus kawm thiab, es lwm hnub lawv thiaj li tsis txom nyem li yus. Zoo mas dab laug lawm, ua ib leej txiv zoo thiab txawj xaiv koj ces tej me tub me nyuam nej yuav mas meej os. Ho tsis zoo yam peb, koj ib pheej lawm niaj hnub mus yos laij xwb, es yeej tsis los ua noj ua haus li, ces tej me tub me nyuam tsis kawm ntaub kawm ntawv ces ntshe yuav txom nyem ib yam li yus. Txhob xav ntau, yog tias tej me nyuam no yog tias yus peem tiag yeej tau. Aw, ua li ntawd. Aw, ua li ntawd mas es wb mus lawm. Aw, ua li ntawd. Ntxhais, rau rau siab os, rau siab tsam ib pliag koj phob los wb tseem txiav tsis tau xyoob thiab, los xav vaj tsis tau ne. Os, dab laug, nej tuaj mus dab tsi na? Os, twb yog kuv xa me ntxhais Paj Ci mus kawm ntawv nram nroog xwb os. Os, zoo kawg mas, es cas ho tsis pom nyab lais thiab na? Os, koj tus nyab ob peb hnub no twb yog nws muaj mob mob es nws pw nram tsev xwb es kuv thiaj li xa me ntxhais tuaj mus kawm ntawv. Os, li ntawd los, zoo kawg mas, tsij xa lawv mus kawm kom lwm hnub lawv txawj ntse, lawv ho paub khwv lawv thiaj li tau neej zoo thiaj tsis txom nyem ib yam li peb cov laus no lawm. Es koj mus, koj phob xa koj mus kawm ntawv los? Me, kuv phob los xa mus kawm ntawv tas roog os. Ob peb hnub mas los. Es koj pais ces koj rau rau siab kawm na, ho kuv tsis pais ces kuv xav kom kuv lawv pais kawg thiab. Lwm hnub mas los thiab ne na. Ua li ntawd mas koj pais ces ob peb hnub koj rov qab los teem kuv dua, kuv nco nco koj. Ua li ntawd mas phauj Ntxoov, twb lig thiab ntuj los nag, wb mus tsev peb mus tsis ncav tsheb os. Ua ntawd mas dab laim, ntawd ces neb pais os. Niam puas nyob tej qab kawm tsheb no ne? Ub, niam ntawd vwm peb tuaj nyob tej nkuaj no, xauj tej no puas pom, los nag xwb thiab, tsis pom thiab na. Ntuj los nag ntshe nim khiav tuaj nkaum tej no as, tuaj nkaum tej qab hauv nab tej qab nkauj npuas no. Sim mus xauj daim puas pom. Ub, fab mus no es xyov lauj. Niam puas tuaj tej no thiab ntuj. Sim xauj tej nkauj nyuj no saib niam puas nyob hauv no. Ub, niam puas nyob tej no ne, niam mas niam vwm mas niam tuaj nyob tej no na, tsam nyob tom no pob. Ub, niam vwm niam ces tsis nyiam nyob nram tej tsev os, niam ces nyiam tuaj nyob tej nkauj npuas nkauj nyuj no ntshe. Yog tias lwm hnub niam tawm khiav ntau ces muab niam tuaj kaw kiag no tsis laj tuaj mus nrhiav lwm qhov mas. Tsis pom, chawj mas, mus tsev tsis pom mas kom Tub Pheej mus nrhiav xwb. Cas lwm tus lawv niaj hnub khwv noj khwv haus, peb tsev Hmoob no tsis pom niaj hnub sib nrhiav niaj hnub sib nrhiav lawm, yeej tsis mus khwv noj khwv haus li os ntuj. Kav liam mas, Tub Pheej los kom Tub Pheej lam mus nrhiav mas. Mus nrhiav niam ib hnub tav no sab dhau li. Tub Pheej tau los kom Tub Pheej nrhiav. Tub Pheej, Tub Pheej koj tau los. Sab dhau li os. Zaum no ib pliag kom sab mas mus nrhiav qhov twg los mam mus. Sab dhau li os. Ha, cov niam zaum ntws sab. Sib, cov niag npua rau tom no mas pheej thab luag luaj li. Paub tias luag mus ua si hnub no los sab sab luag cas yuav pw mas. Sib. Tsov tom no nws tej nrhiav ib hnub no pw tuag tuag no. Niam, niam, cas nrhiav koj ib no koj pw no niam. Sib, tsov tom npua teg pheej tshawm luag ko taw no ne. Yog kuv muab lawv tau tab sis rov qab tshawm luag ko taw tiag. Niam, niam, koj pw no los koj paub tias mus nrhiav koj ib no sab sab niam. Niam, sawv los paub tias mus nrhiav koj ib no sab kuv dhau li os. Sib, tsov tom npua no mas luag mus laj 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 ib hnub no los sab sab luag luag qhuav los qhau cev pw kiag luag txaj no, tab sis los tshawm tshawm luag ko taw li. Kuv npua teg kuv sawv los ces kuv tib qw kom nws ua hlo ntawm koj tiag. Nws kiag lub nkuaj es muab nws tso kiag rau hauv ib yam ib tso npua kom nws tso quav tso zis hauv mas thiaj li, nws thiaj tsis khib khiav lub tej caum sab sab. Xav tias ploj twg no rau lawv pw teb rau no lub tej lawv kov no niam tias npua npua tsis koj pom. Niam, niam, sawv niam. Pab tam tseeb no es cas xav kom muab nws ncaws ib nyuam pias kom nws xeev hlo cas ne. Xav kom muab nws ncaws ib nyuam pias nws thiaj xeev hlo cas ne. Ntseeb plev, ntseeb plev. Cas lub txaj no kuv txawm pw tab sis muaj ntseeb plev. Dab, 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 dab. Tom no xav ib nyuam pias tas nws xeev hlo. Ib no cas poob nkag mus tsev, tau Tub Pheej los ces muab nws xov kiag tsev mas. Paub tsis paub. Dab Huab, kuv tseem xav mus kawm ntawv tab sis kuv me lawv yeej tsis pub kuv pais kawm ntawv. Paub, peb tseem nyiam niam tiam sis wb twb tsis pais kawm ntawv li os. Yog kawg mas Dab Huab, tsis no tshe peb ruam ruam lawm xwb. Paub, txhob tu siab, wb mam ua teb os. Yog kawg mas tu siab kawg thiab. Paub, txhob tu siab, wb mus tsev os. Cas Tub Pheej niaj hnub mus niaj hnub mus xwb, es cia kuv zov nws niam no. Niam los vwm vwm thiab npab npab mas txaus ntshai dhau li os. Tej thaum yus muab yus ntaus, tej thaum yus lawv muab nws ntaus nws thiaj xeev thiab. Nws thiaj yuav cas laj zov nws txog hnub twg. Twb xav tias muab khi kiag, los ib pliag zoj xwb tsis ploj ntawd ntais tam sim mus thab plaub, mus caum luag tej, mus ntaus luag tej, mus nias tej caj dab, xav yuav tau plaub thiab. Niam cas laj zom mus txog hnub twg. Kav liam mas, cia kom Tub Pheej mus luam kom lawv nyiaj tso, yog muab tsev los ces mam muab niam xa mus nyob kiag tsev los tsis laj zom no xwb. Tsaug zog dhau li os. Tsaug tau no ib pliag muab khi no pw, tsaug zog tsaug zog, zom ib hnub no tsaug zog dhau li os. Ua, niam ua cas rau koj na? Tso quav, tso zis. Ha, niam koj tso zis tso quav los? Yog koj tso zis kuv mam coj koj mus. Niam, koj tso quav tso zis ces pais sab nraud pais, kuv coj koj pais. Pais, pais niam, mus sab nraud. Tsov tom no mas, tej tsis tau pw li. Niam hlob, nej puas muaj taws, nej puas pab kuv yuav taws? Os tus kwv, koj tuaj muag taws los? Peb kuj xav yuav thiab mas. Aw, kuv tuaj muag taws, yog li ces nej pab kuv yuav kuv khib taws no mas. Os tus kwv, xav yuav kawg tiag tab sis wb tsis muaj nyiaj. Aw, niam tij, pab kuv yuav mas, kuv muag pheej yig xwb, ib khib no 10 txhiab xwb. Os, koj muag pheej yig kawg os, 10 txhiab xwb xav pab koj yuav kawg li os, tab sis mas lwm zaus rau. Aw, li ntawd tsis ua cas mas, yog lwm zaus neb yuav ces neb hais kuv, kuv mam li mus ev rau neb os. Aw, li ntawd mas es koj mam li ev mus lwm yim seb lawv puas pab koj yuav. Cas tus tub ntawd yuav zoo nraug luaj ne, ces yus niam yug tsis muaj ib tug tub ib tug ntxhais kiag li, ntshe yus muab caum los ua yus tus tub as. Es me tub, yog koj txom nyem no ces kuv mam li coj koj nrog kuv nyob. Es txhob khiav na, nte ntawm koj kuv mam li coj koj nrog kuv nyob, kuv mam hlub koj. Ab tsi cas, tus kuv ko taw nruj luaj ne, tus niag hmab no yog khij kuv ko taw nruj luaj ne. Niam, txhob koj rau lawv tau paub na. Niam, pliag muab ntaus kiag mas nws yeej paub cas ne. Niam, tsis los tom no. Nws me tub no mas cas yuav nquag txiav taws luaj ne, yus lam tau los ua yus tus me tub mas ntshe yus yuav muaj taws rauv. Cas es kuv twb tseem muab txhom kuv tus tub no has cas txawm sis maj khiav luaj ne, txawm txhom tau laib. Ab tsi cas tus txawm tau ruaj luaj he, kuv txhom tsis laib tus me tub ntawd li na. Niam, txhob koj rau lawv ib pliag tau plaub na has, ib pliag ces kuv tsis yuav koj niag tub neb li os. Twb tias kom hauj ntawd lawv ntshai thiab lawv khiav pem os. Yog mus tso li ces mus mas, tsam ib pliag kuv tsis coj mus. Niam, txhob, ho mus deb na, mus deb pliag ntshai nplaj tej os. Niam, ntawd tias kom ho mus deb na, tso koj xwb ho mus deb ntshai hiab tej. Pais tom ntej tod thiaj tsis txaj txaj muag mas, tso no ze ze txaj txaj muag rau nej na. Ua li ntawd mas, mas tuaj no koj mam li koj hais. Es koj nyob kom kuv mus tso zis puag tom no, kuv thiaj tsis txaj txaj muag rau koj. Niam, cas tso zis mus deb mus koj la, niam wb mab ntsuv koj niam paub txaj muag, tso tsuag kuv nyob no tos koj. Aw, nyob twj ywm tos koj tau kuv tso zis tas los wb mam pais os. Aw, tsis tsuag los kuv nyob no tos. Ua, cas niam mus rau quav ntev cuag ne, mus tau 2 xuab moos no na. Niam, niam, cas koj tso quav ntev cuag na, los tom no. Cas tsis hnov niam hais lus ne, cas txoj hmab taug ne. Mus xauj kiag soj tsam ib pliag nws lam tsaus muag tom tej tod. Nyob nyob tom no kawg. Ua, niam, ua cas rau koj os? Ces khi tib tsob nroj xwb. Yav niag niam no cas muab tsis kawg yom, txuj dag ces kom tuaj tso quav tso zis no, tuaj muab khi no, khiav pem twg ne. Los nim 2 xuab moos no tsis pom los. Tshav tos no cas muab khi tej tsob no kom luag tej paub no mas. Tshav tos no cas muab tsis tag npaum no los. Mus qhov twg thiab ne? Niam, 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 koj pem twg os? Tshav tos no tsis tias rov qab mus thab plaub dua cas ne, yog tsum cia kuv nrhiav tau mas coj txog mus kaw kiag qab nkauj npua mas. Xyov mus twg li lauj. Tshav tos no mas cas mus dhos zov neeg li lauj. Thaum twg los tsis pom, mus thab plaub, mus thab plaub xwb. Puas neeg nyob tsev os? Puas muaj neeg nyob tsev os? Kuv ev taws tuaj muag, nej puas pab kuv yuav taws? Os, me tub, koj tuaj muag taws los? Aw, tus phauj, kuv ev taws tuaj muag, nej puas muaj taws nej puas pab kuv yuav? Os, me tub, phauj yeej xav pab koj yuav kawg tab sis phauj tseem tshuav taws ntau ntau es koj mus yos seb puas muaj neeg pab koj yuav. Aw, yog li ces tsis ua cas phauj. Es tus no leej twg tus tub ne, cas yuav ev taws tuaj muag nyiaj li no cas yuav ntxim hlub ua luaj li os. Es cas kuv tsis lam pab nws yuav ne? Tab sis mas kuv tseem tshuav taws ntau ntau ces lwm zaus rau kuv mam li pab nws yuav. Es cas kuv niam ev taws ncig hnub no tsis neeg pab kuv yuav taws ne? Kuv niam wb ua cas tau hmo noj? Ob, lub neej no ces niaj hnub ev taws pom mov noj xwb ua cas. Koj tseem khiav mus qhov twg thiab? Zaum no koj yeej khiav tsis dim kuv li lawm. Kuv yuav muab txhom kom lawv kiag zaum no na. Khiav, niam thiab txiv, pab dab caum kuv. Niam thiab txiv, nej nyob qhov twg pab dab caum kuv? Pab, niam thiab txiv, pab dab caum kuv. Pab. Niam, koj tsis koj rau lawm na. Koj tias koj mus tso quav kom mus zov koj no ces koj sim los txog koj. Kuv twb tau yos poj Hmoob ntawd cas muaj ntuj cem kuv luaj ne. Tshav tos no cas siv tuaj caum lawm no. Peb tsev peb mus na. Tshav tos no ib pliag muab khi kiag mus. Mus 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 mus. Tshav tos no mas ib pliag muab khi kiag no tiag. Zoo mus ib lub nkuaj kaw nws xwb. Ib leeg cas mus laj zov nws tag npaum no zov tsheej hnub tsheej hnub, tsuas pom caum rau qhov txhia chaw, txaj muag nws yeej tso tag li. Tshav tos no cas xeem xyoob ne, muab nws khi kiag muab sub noj soj, tshaib plab tau mus noj na. Tshav tos no muab khi kiag mas, paub tias ua tej tsis zoo npe hauj lwm li, tsuas pom sij khiav sij khiav muab khi kom kho no, kom nws ho dim kiag mas. Tshav tos no muab nws khi kiag xwb mas, khi npaum cas los dim tas li. Tshav tos no mas xyov yuav cas li lauj. Yuav niam. Tau nkaus, nyob twj ywm no na, kuv peb ua sub noj, tshaib plab tshaib plab los tsuas pom sij khiav ib lwm xwb na. Niam, tau su, koj puas noj su na? Ua cas pom niam os, niam ua twg os? Niam, koj mus twg na? Luag tej lub khib zoo khiav ua twg lauj? Yuav cas mus nrhiav, yuav cas mus nrhiav twg pom niam, yuav cas mus nrhiav niam. Niam tsuas pom khiav khiav, yuav cas mus nrhiav lawm. Lub khi kaus mus noj rau dim mus qhov twg thiab, tsuas pom niaj hnub mus nrhiav thiab. Cuag txawj yaj txawj yees xwb, yuav cas mus nrhiav tag yus ib sim neej. Kav liam mas, Tub Pheej xav nrhiav ces Tub Pheej mam los mus nrhiav. Tsis pom qab nrhiav li, twb nrhiav tau coj los khi rau rov qab dim thiab. Tsis niam mus ciaj dab los cas ne, tsis tas nrhiav li os. Nws xav khiav mus ces kav liam nws khiav nws mus mas. Txawm nws ciaj dab ciaj ntxoog los kav liam, nws mus, nws mam los nws xwb. mus phem luaj li hnub no. Cas no mus phem luaj li. Kuv thov txim tus muam. Ntsej muag, koj yog leej twg na, cas koj tsis muaj qhov muag li na? Thov txim tus muam, twb kuv maj zog xwb os. Thov txim tau dab tsi na? Kuv thov txim, twb kuv raug neeg phem caum, kuv thiaj maj zog thiaj phoom li koj xwb os, ces kuv npaj thiab kuv mus tsev os. Tos tso, tsis tau na, koj yuav tsum nrog kuv tham kom tas tso na. Os, tseem tshuav dab tsi thiab tus muam? Ntsej muag, koj tshaum nqi tag kis koj yuav tsum tuaj ntsib kuv na, yog koj tsis tuaj mas tsis tau li na. Koj niag ntsej muag ko mas tag kis koj yeej yuav tsum paub thiaj tag.